Thla kan. hla fungkhat in kan sa hna lai. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Zeizong sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Vawlei a dawt caah a fapa a kan pek. Sual ngaihthiamnak caah a nunnak kha a sian. Mi kip caah nunnak kutka a hun cang. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu ti seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip cu lawm hna seh. Apa Jesuh Pathian cu pat u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. Maw khamhnak tling thisen in a kan tlanhnak. A zummi kip sin i Pathian biakamnak. Lungtak in a zummi sual hmanh nih Jesuh sinin sual ngaihthiamnak a hmuh colh. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu ti seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Apa Jesuh thawngin Pathian cu pat u, zeizong vialte sertu Pathian thangṭhat u. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. A sermi thil vialte kong a kan cawnpiak. Fapa Jesuh. Fapa Jesuh thawngin lawmhnak a sang chin. Sihmanhseh Jesuh kan hmuh te tikah cun Jesuh kan hmuh te tikah cun khuaruahhar in lawmhnak a sang chinchin lai. Bawipa cu thangṭhat u, khuazakip cu ti seh. Bawipa cu thangṭhat u, mi kip i lawm hna seh. Fapa Jesuh thawngin Pathian cu pat u, Sile tuing caan zong hi bantukin zawtnak karlak siseh, ral karlak ah le harnak buaibainak karlak ah kan um lio caan zongah zapi tein a luan ciami ni le caan ahcun kan rak i pum kho nain pumh khawh si ti hlah hmanhsehlaw online tein mi tlawm te in siseh, hika online tein siseh pum kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan pe i harnak buaibainak chungah a kan umpitu kan Pathian a nungmi kan Bawipa Jesuh min thiang thangṭhatnak um ko seh. Dinga a rami nan dihlak siseh, online in a zoh khomi vialte hna le a kan zohtu vialte, online a pumi vialte nan dihlak cungah kan Pathian sin a rami daihnak hnangamnak cu Jesuh min in tlung ko seh. Caan kan hman lonak zong a sau ngai i tuing caan ah kan pastor pa nih caan a van ka piak tikah hin lawmhnak tampi ka nei ti zong kha a thar in van chim ṭhan ta kan van duh i tukum kan tlangtar te kha kan zate in van rel ṭi ding in a thar in van sawm ṭhan ta ka van in duh hna. Mathai ngan 24 a hme 42 in kan van thok hna lai i cu hnu ahcun a ngan 25 a hme 10 a tang deuhnak te khan rel khawh kan van i zuam te hna lai. Kan zate rel ṭi ding in kan van i timtuah hna lai. Rel hna usih. Matthai ngan 24 a hme 42. Cucaah nan Bawipa a rat lai ni nan hngalh lo caah ralring tein um ko u. Hihi philh hlah u, inn ngeitu nih mifir a rat lai caan kha hngal selaw hngilh lo tein a rak um hnga i mifir kha a inn chungah a luhter hnga lo. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein nan um zungzal awk a si, zeicahtiah Mi Fapa cu nan i rin lo caan ah khin a ra ko lai. Kan Pathian kan Bawipa Jesuh min thangṭhatnak um ko seh. A ngan 25 a hme 10 tang deuh khan kanmah duhnak tein kan van rel ko rih hna lai. Timhcia tein a ummi ngaknu panga hna cu nupi ṭhit rawldanghnak chungah khan amah sinah cun an lut i innka kha an khar. Cathiang kan relmi kan Bawipa Jesuh na ṭha bik in chawnhnak kan pek ko seh. Hramthawknak ah thlacamnak tlawmpal te ka van nei ta lai. A nungmi kan Pathian kan Bawipa, vawlei le van le zong vialte cungah nawl neitu Nazareth Jesuh na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa kan tonmi vialte a kan hmu dihtu na si. COVID-19 zawtnak le buaibainak karlak ah Bawipa kan um i kan zawt lio caan zongah Bawipa na kan umpi ti kan hngalh. Cu lawng si loin Bawipa ram a ṭhat lo ruangah le Bawipa na biakam ning bangin harnak buaibainak nih a kan kulh lio caan zongah na kan umpi caah kan Bawipa Jesuh na min thiang thangṭha ko seh. Harnak chungah umpitu Bawipa na cungah kan i lawm. Tuing caan zongah Bawipa online in siseh, Bawipa hi bantukin Bawipa mi tlawmte nih pumhnak caan ṭha kan nei i cucu na kan pekmi si. Ai pummi vialte hna nih Bawipa nangmah sinin thazaang thar le hnangamnak thar kan hmuh khawhnak ding caah le timhcia tein umsia kan thiam khawhnak ding caah na biatak hna zong hi Bawipa Thiang Thlarau in nangmah nih kan bawm kan lungthin chungah kan fianter in nangmah na rat tikah timhcia tein um nangmah he ai tongmi zumtu kan si khawhnak ding tiangin nangmah nih lam kan hruai ko. Kan caan hi nangmah nih kan hmanpi, a dongh tiang nangmah nih kan umpi ko. Kan Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tlawmpal te chimta kan duhmi cu timhcia tein um usih timi si. Cucu zei ruang dah si ti ahcun kan Bawipa Jesuh nih tampi a chim i a ngan 24 chung kha a hramthawk in a dongh tiang rel ah hin a fiang khun i a sau tuk lai caah kan chim cawk lai lo i timhcia tein um hi vawlei cungah timhcia te um program a tampi i atu COVID-19 siseh ral lakah kan dir lio caan zongah vawlei lei in timh cu a hau ngai ve nain a ngaingai ti ahcun vawlei lei timhnak in van lei Bawi Jesuh he kan i ton khawhnak ding hi Bawipa nih ai tinh deuhmi si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cuahcun vawlei ahcun zeiti kan i timh zongah, zeiti kan um zongah hin ni khat khat le caan khat khat cu kan nunnak hi a dong te lai i ti kha a fiangmi si. Cucaah cun timhcia tein um i Bawi Jesuh tong dingah nai tim maw, kai tim maw? Hiti ti tikah keimah kai tim bik ti si loin kan zate Bawi Jesuh tung dingah kan i tim taktak maw? Timhcia tein a ummi ngaknu panga hi mi vanṭha mi lunglawm a si ti kha van chim ta kan duhmi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh a rat tikah asilo Bawi Jesuh nih an ton tikah hin nai timhtuah lo i timh chom na hauh si ahcun lanhtak na si lai, innka an khar kan lai e ti kha van chim ta kan duhmi a si. A hrutmi ngaknu pawl kha tlai deuh an ra ve nain nupi ṭhitu rawldang pa nih kan hngal hrimhrim hna lo e tiah a ti hna. Bawipa nih a kan hngalhmi kan si khawh i Bawipa nih timhcia tein kan um lio tiah a kan rat hnawhmi le Bawipa he lunglawm tein ai tong khomi kan si khawh nak ding caah Cathiang kan relmi a nungmi kan Pathian nih a thar in chuahnak kan pek piak ko seh. Lawmnak tampi kan nei. Si le zapi zapi hla kha kan sa ti lai lo i solo in caan kan van hmang hna lai i solo sa ding in Pu Thang Kem Jesuh min in kan van sawm ta rih lai. Lungrethei vansang ka um lio caan ah Bawipa bia thiang kha ka ruat tawn. Lungrethei mi vialte ka sin ra u, hnangamnak kan pek lai a ti. Khupil thla ka cam, hnangamnak ka hal, keimah nak rethei an tam tuk. Cu kong cu ka ruat ṭhan, Bawipa dawtnak kei caah a ngan kha ka cawnpiak. Bawipa na dawtnak cungah ka lawm. Lawmhnak bia chim zia zong ka thiam cang. Wow. Ka cungah zeizong za tlung hmanh seh. Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka thei ca ka lawm. Lungrethei lio ah thaizing kong ka ruah, ka ruat kho hrim lo, thla ka cam. Thaizing cu ka phan i ruah lo piin tlamtlinnak Bawipa kut ka hmu. Chanbaumi tampi hi vawlei cungah tlamtlinnak ngeitu aho a si? Bawipa sin lawnglawng ah tlamtling a um. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Bawipa na dawtnak cungah ka lawm. Lawmhnak bia chim zia zong ka thiam cang. Wow. Ka cungah zeizong za tlung hmanh seh. Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka thei ca ka lawm. Bawipa nih a ka kaltak lo zia ka thei ca ka lawm. Lawmhnak bia chim zia zong ka thiam cang, cucaah ka lawm. La thiang kan theihmi a nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh na ṭha bik in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Sile tu caan cu thlacamnak si lai i thawhlawm ca siseh, cheuhra cheukhat ca siseh, a zaw a fak i dam lomi vialte siseh, Khrihfabu ca siseh, a ram ca siseh, thlacamnak caan si lai i thlacam ding in Pastor Di Sung Jesuh min in kan van sawm ta rih lai. Thlacamnak kan nei hna lai. Zungzal nunnak a lak in a kan pe i amah muisam keng in sermi a dawtmi a fale hna vawlei kan nun chung zongah ṭuanvo a kan latu kan biakmi kan Pathian Jesuh na min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin hi Bawipa kan caah cun ni sunglawi ni a si. Bawipa ni thiang ni a si. Kum dang ni dang bantuk si seh law cu Bawipa Khrihfabu dihlak sunglawi tein nangmah na min thiang kan in thangṭhat na hla thiang kan i hrawm dang ni khi a si. Sihmanhsehlaw ni le caan khua caan ruangah Bawipa ka Pathian online cung tein na thawngṭha i hrawmṭinak le na sinah kan duh herh chimphuannak ding hi caan kan hman khawh rih ca zongah na dawtnak ṭhiamṭhiam a si ti kan hngalh caah kan i lawm i na sinah lunglawmhnak bia kan rak chim. Kan Pathian cu lawng si lo nihin hi khatlei kam in kan zoh si ahcun Laimi phun kan caah cun a sunglawimi ni kha kan pupa hna nih Bawipa saduh an rak thah i lungthli an rak tum i Bawipa siseh tiah Bawipa an lungthin an rak sehmi te kha nang nih na philh lo ti hi kan hngalh i nihin hi a voi 70 le voi linak Laimi phun pi ni a si. Bawipa ka Pathian a kong tampi ruangah sunglawi in hmang kho hlah hmanh u selaw Bawipa vawleicung kili a ummi Laimi phun vialte hna nih mah le si tawk in le si thiamnak in alam kip in Bawipa ṭang rual in Bawipa hi ni zong hi sunglawi te an hman mi kan hmuh tikah kan i lawm i kan nih Halkha le kan Kawlram chungah cun hmang kho hlah hmanh usalaw kan thinlung chungah cun Bawipa nang nih na kan pekmi luatnak le nang nih na kan serpiakmi Bawipa nunnak miphun kan sinak hi kan upat i sunlawihnak zong kan pek ti kha na hmaika kan rak langhter duhmi a si. Cucaah cun Bawipa kan i lawm hi phun ni ah hin Bawipa sunglawi tein ni le caan special in hmang in Bawipa ka Pathian miphun sinak a langhtertu vialte hna cungah thinlung taksa thlarau na thluachuahnak tlung seh ti zong in an cah thla kan campiak fawn hna. Kan Pathian cu lawng si lo ni ni Bawipa kan ram Bawipa rai ruang lawngah si loin Bawipa kan ram thil an in can lo ruangah mipi Bawipa lungrethei sivang in le Bawipa um siarem loin Bawipa mah le inn lo te hmanh ah inn dai tangah ṭhutdir thiam loin hmun kip ka kip ah Bawipa kan i ṭhek kan i derh dih hna i ni caan hi Bawipa kan dirhmun kan ruah riangmang a si ahcun Bawipa sertu pa khuazei ah dah na um ti awk ding dirhmun khi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa muihnak chungah kan um lio caan zongah zeitik hmanh a kan philh bal lo i a kan kaltak bal lotu kan Pathian Jesuh nangmah na um ko timi nih cun kan thinlung hi a daihter i hnangamnak a kan pek ṭhan tawnmi a si. Cucaah cun Bawipa tuzing theng ah hin na hmaika na salnu kei santlai lo nih hin ka miphun hawi hna caah hin Bawipa hika zawn hmun tein zaangfah au in Bawipa ka aunak te hi nang nih ka theihpiak ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa ka Pathian kan ram thil an in can lo ruangah Bawipa hmun kip ka kip ah ai dor chungmi vialte zumtu kan unau kan hawikom dawt vialte hna Lai miphun si hna seh kan Kawlram chungin miphun tlangcung phun mi kip vialte hna Bawipa ka Pathian harsa ngai in an ṭhut an dir lio caan a si. Bawipa Immanuel Pathian na si. Kan umnak hmun kip ah Bawipa a kan zuldawi i Bawipa kan sinah a kan umpi i a thlatang te him te a kan chia zungzal tu kha nangmah ṭhiamṭhiam na si. Ni ni caan ah Bawipa kan miphun hawi hna ca zong ah thla kan campiak hna. Bawipa nangmah nih an phurhmi an thilrit Bawipa nangmah tu nih chang hna law Bawipa an mitthli hnawt hna law Bawipa a caan tampi ah a kehkuaimi thinlung a hma an hma hi Bawipa nangmah nih damter hram ko tiah an cah thla kan campiak hna. Bawipa ni ni caan ah khua chung te a ṭhu dir i mah le inn le lo te ah Bawipa inn dai tang te khua a sa rihmi hna nih cun kan unau hna caah zeidah an lawh hnga ti kan ruah khawhnak tiang lawng khi Bawipa kan thazaang a si. An ca thla kan cammi lawnglawng hi Bawipa kan tuah khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa ni ni caan ah dawtu tampi na kan thlahpiak i vawleicung killi in Bawipa kan miphun dirkamhtu dingah Bawipa fanu fapa tampi hna bantha na ṭhawntermi kan hmuh tikah kan i lawm i hi zong hi nangmah thil ti khawhnak a si ti kan hngalh caah na min kan in thangṭhat ko. Cucaah cun Bawipa hi harnak a tongmi miphun caah Bawipa ka Pathian chawlava in siseh, suingun chawva, thalazang hmur lakah a lam kip in zaanghlei a cawimi ummi vialte cungah thinlung taksa thlarau na thluachuahnak le caan tlung hram ko seh tiah an cah thluachuah kan ham piak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin Bawipa ka Pathian tlikzam Bawipa ka Pathian hmunkip ah dornak ding cah kan fuh panh hna tikah Bawipa innka kaupi a kan onpiaktu hna kan innpa a simi ram vialte hna le Bawipa Lai lei ah kan unau khuami vialte hna cung zongah na thluachuahnak tampi tlung ko seh tiah an caah thluachuah kan halpiak hna. Bawipa nih ni caan ah mi a bu umnak ahcun rai zong hi Bawipa thinphang dai lo a si caah Bawipa dawtnak ruangah Bawipa pakhat le pakhat Bawipa i cehken lio caan a si caah hin hi lio caan ah kan karlak ah Bawipa nangmah um law kan lak ah hin nangmah khua sa law Bawipa nangmah na himnak kut in kan unau vialte hna a thlatang te him tein chia ko hna tiah an thlarau nunnak zong nangmah kut chungah kan chanh a si. Bawipa kan Pathian cu lawng si rih loin nihin ni caan ah Bawipa kan ram Bawipa rai zong a daih rih lo ruangah mi tampi hna Bawipa zawtfah le lungrethei in Bawipa kan ṭhutdir lio a si. Hi lio caan ah Bawipa ka Pathian dam loin kan utmi zawtfah in kan um lio caan zongah kan damnak sibawi ṭha bik cu Khrih Jesuh nangmah na si. Nang nih Bawipa mi kan siaun te hna le siamah te hna le si le ai vialte hi kan caah thlua na chuahmi lawng te an si hna i Bawipa hi ah hin zohkhenhtu vialte doctor te hna le siamah vialte hna si hna seh volunteer in nun ai pemi vialte hna tuah ṭuannak le zuamnak vialte hi Bawipa a dam lomi hna caah thazaang damnak kan hmuh khawhnak ding caah nang nih thlua chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Dam lomi hna zong nih Bawipa zaangdernak um loin le lungdernak um lo tein nangmah bochan buin lungṭhawng taktak in Bawipa an i thlopbulnak cungah nang nih thluachuah na pek i damnak tlamtling an hmuh cionak ding ca zongah min hngalh loin sizung sekhan ummi vialte hna le inn i ai thlopmi vialte hna ca zongah hika zawn hmun tein na sinah zaangfah au in thla ka rak cam a si. Kan Pathian cu lawng si loin a bik tein ka zawn ah Pentecost Khrihfabu hna kan caah cun kan pa bik a simi Reverend Dr. J. Ral Bawi zong damlo chung le damlo ruangah tu hi Bangkok lei ah Thailand ah sizung ah a um lio a si. Operation ṭha te an tuah khawh cang. Na dawtnak a si. Kan i lawm. Jesuh na min kan in thangṭhat ko. Damnak tlamtling a neih khawh zaunak ding caah le a di ek ciami a tha le zaang vialte a thisen cungah nangmah rian na ṭuan i caan rau lo tiah damnak tlamtling zong a hmuh i kan ram tiah lunglawm te le thanuam tein le ṭhawng taktak in a rak kir khawh i a mithmai kan hmuh khawhnak ding caah nangmah tu nih lamhruai ko tiah a cah thla kan campiak. Zohkhenhtu anu an nu siamah zing zong damnak le ṭhawnnak Bawipa nangmah nih pe law lung ṭhawnnak zong pe law cuti an i zohkhenhnak tiah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah an cah thluachuah hamin thla kan campiak hna. Kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu chungah kum upa kan neihmi kan nu kan pa hna tampi an um. Cu lawng si loin Bawipa Khrihfabu chungah rai ruangah maw a phunphun ruangah dam loin sizung sekhan ah maw innte ai thlopmi zong tampi an um lai. Cu hna vialte cung zongah cun Bawipa a kan kilvengtu, a kan zohkhenhtu kan sibawi ṭhabik na sinak kha i langh law Bawipa nangmah tu nih damnak le ṭhawnnak pe cio ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa nih ni caan ah Bawipa hi rai COVID-19 siseh Omicron zawtnak raipi ruangah siseh Bawipa pum ai pemi hna volunteer rian a ṭuanmi vialte hna zong hi upatnak kan pek hna i Bawipa ka Pathian nangmah nih an rianṭuannak hi na cin kan piak hna i Bawipa mipi cah nun an peknak hi a lak na siter hrimhrim lai lo i nang nih Bawipa anmah zong pumpak zong ṭhawnnak le thazaang na pek hna i an rianṭuannak zong theipar tampi na chuahter lai ti zong hi zumh le ruahchannak kan neih cah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo Nihin caan ah Bawipa kan ram thil hitin a si ruangah le Bawipa muihnak chungah Bawipa kan ṭhutdir ko lio caan ah hin Bawipa lungrethei thaban kan um lio caan ah kan u kan nau kan hawikom dawt tampi hna cu Bawipa ka Pathian hmun kip ka kip ah zaanghlei an cawi thazaang an chuahmi kha Bawipa nang nih na philh hrimhrim hna lo. Miphun caah Bawipa caan a pe a siangmi hna le miphun caah nun a siangmi hna le miphun caah chawlava tha le zaang a chuahmi vialte an rianṭuannak hi Bawipa caan rau lo tiah theipar na kan hmuhter hrimhrim nak lai na sinah zaangfah au in thla kan cam fawn. Cu vialte kan u kan nau vialte hna cung zongah cun na himnak kut samh piak hna law Bawipa na thlatang ah chia hna law Bawipa thinlung taksa thlarau kan herhmi vialte hna kha Bawipa tlamtling te nang nih khaan piak ko hna ti zong in an ca zongah thla kan cam piak fawn hna. Kan Pathian cu lawng si lo nihin ni hi Bawipa kan ram Har ruangah le Bawipa rai ruangah minung thinlung a ba. Bawipa khuasak tuntuknak zongah Bawipa mi tampi hna cu zing kong zanriah kong hmanh ah lungre theimi kan tam cang. Bawipa hihi nang nih na kan hmuh hrimhrim ko ti kan hngalh. Van i a zuangmi va hna le Bawipa ka Pathian Aw cinthlak hmanh a thla lomi hna hmanh khi tirawl a cawmtu hna cu keimah ka si tiah kan titu Bawipa nangmah na si. Bawipa ka Pathian ramlak lili a ṭamhtu khi a moihtu khi keimah ka si tiah a kan titu Bawipa nangmah na si. Alpha le Omega zeitik hmanh ai thleng bal lomi Khrih Jesuh nangmah na si. Cucaah cun Bawipa na mi hna hi rawlṭam ti hal in kan chia hrimhrim hlah. Bawipa na bia chungah kan hmuh bantukin sifak tuk in kan um a si ahcun nangmah kha na hmai kan in chiat lai i na mual kan in phoh lai i ṭhatlonak kan chungah kan tlak sual hnga tiah Bawipa na mi hna nih an rak ti bantukin na miphun hna hi Bawipa nang nih kan philh hlah law Bawipa kan ei kan din kong ah siseh kan ngandamnak kong ah siseh a zeizong kong ah nang nih ṭuanvo kan la law Bawipa ka Pathian sualnak lam chungah hi harnak nih a kan pialpi nak hnga lo nangmah kut in kan hruai ko tiah na sinah zaangfah au in thla kan cam fawn. Kan Pathian cu lawng si lo nin caan ah Khrihfabu chungah Bawipa ka Pathian nang nih na kan dawt i Pentecost Khrihfabu hna zong Bawipa kanmah le khuasak tuntuknak cio le kan ṭuan kawlhawlnak ah theipar na kan zunter i na bia bantuk tein Bawipa cheuhra cheukhat cu keimah ta a si ka biakinn thiang a rak pu na ti i na bia ning tein Bawipa na tlang thiang a rak chuahpi i tling khitkhet tein cheuhra cheukhat a rak putu hna zumtu u le nau hna le Bawipa Khrihfabu member cungah thinlung taksa thlarau na thluachuah a zan tlung ko seh tiah an ca thla kan campiak hna. Kan Pathian cu lawng si loin mission rianṭuannak caah siseh na bia chung kan hmuh Bawipa hmaiah Bawipa kha kan pek lai tiah bia naa kammi kha tlamtlinter loin maw um lai ci tiah na bia chung kan hmuh bantukin nai kam ning te khan pe ko tiah a ti. Cucaah cun Bawipa zumhnak biakam kan tuahmi vialte hna zong hi tlam kan tlin khawhnak ding caah nangmah lila nih kan bawm law cuticun Bawipa zumh awk tlak tein Bawipa na rian ṭuannak ding caah le na pen na ram kauhnak ding caah Bawipa mission ca dingah faith promise a chuahpitu vialte Khrihfabu chungkhar pumpak nunnak ah nangmah thil ti khawh ṭhawnnak Bawipa na van kutka kha on piak hna law thluachuah van luhnak he hrui ko hna tiah an cah thlaza camin thla ka campiak fawn hna. Culawng si lo Bawipa ka Pathian na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat in caan hmang kho hlah hmanh u sih law mah le inn le lo te ah maicam na tlang thiang ah hman in innchungkhar ah Bawipa chungkhar pumhnak te tuah in nangmah thangṭhat in sunlawihnak pek na hla thiang i hrawm in le na bia i hrawm in Bawipa caan hmannak te ah Bawipa ka Pathian nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin Bawipa nifatin te kan tuah ṭuannak ah nangmah nih thluachuah na kan reltermi chungin kuthum thawhlawm tete hna zong Bawipa na hmaika ah kan rak chuahpi ṭhan i hi chaw zong hi Bawipa nang nih kan cohlan piak hram law thlua kan chuah piak ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa ni ni caan ah zumh awk a tlakmi hi Bawipa nangmah na si. Bawipa ka Pathian kan nunnak ah ṭuanvo a kan latu taktak zong hi nangmah na si. Ṭuan khawhnak, hawl khawhnak, tuaktan khawhnak a kan petu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si i kan tuah kan ṭuanmi cungah theipar a kan zuntertu zong nangmah na si. Cucu na mi hna nih kan philh sual nakhnga lo kan cungah na thil ti khawh ṭhawnnak langhter zungzal law na ca kannih caah zumh awk a tlakmi Pathian na si bantukin na caah zumh awk tlak tein nun hi kan hman khawhnak ding caah nang nih kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cu lawng si lo ni ni caan ah kan ram thil a phunphun a cangmi ruangah tlaihkhih a tongmi hna kan unau kan ṭuan hawi tampi zong an um hna. Bawipa cu lawng si loin a ruang tampi kawl in sual phawt in tazacuai a tongmi zong tampi an um. Bawipa nangmah nih na kan hmuh dihmi a si. Nang cu Bawipa a dingmi hna lei ṭangin bia a ceih zungzaltu Pathian na si. Cucaah cun biaceihtu hna thinlung nunnak hmurka nangmah rian na ṭuan lai i caan rau lo tiah Bawipa kan lei ṭangin nang nih bia na kan khiahpiak nak lai na sinah zaangfah au in thla kan cam. Tazacuai tongmi vialte hna nih Bawipa thiannak an hmuh khawhnak ding caah le nihin caan ah tlaihkhih a tongmi hna ca zongah Bawipa ka Pathian luatnak an hmuh khawh zaunak ding caah thawnginn innka kutka pi nang nih kan on piak hram ko tiah na sinah zaangfah au in thla kan cam. Ni nih ah Bawipa an min kan chim kho hna lai lo. Kan rianṭuan hawi an si ah kan Khrihfabu member an si ah hika zawn te an min cung te kut chuan in thla ka cam piak hna. An cungah nangmah sunparnak langh law Bawipa ka Pathian an, an hren chung hna ah Bawipa an ṭhut umnak te ah khin nangmah tu nih bia ruah hna law ṭhawnter hna law an thinlung zongah Bawipa luatnak na pek hna i an taksa caan rau lo tiah Bawipa hi thonginn in inn lei ti an rak lawi khawhnak ding ca zongah na sinah zaangfah au in thla kan cam a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. a kan dawtu Jesuh na si. Kan duh kan herhmi hi a tam liangluang. Na hmai ah Bawipa chim lengmang usih law Bawipa chim cawk ding a si lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kan chim phuan hlan in kan herhmi vialte a hngal dihtu cu Jesuh nangmah na si. Cucaah cun Bawipa nang nih kan philh hlah. Bawipa kan umpi zungzal. Bawipa zaang a dermi hna kha thazaang kan ṭhawnter law Bawipa ka ti a sawn lengmang a kalmi hna kha Bawipa kan tung kan mer ṭhan ko tiah na sinah zaangfah au in thla kan cam. Bawipa na tlang thiang ah nangmah thangṭhat in caan hmang kho hlah hmanh usih law kan inn kan umnak hmun cio tein Bawipa kan phaknak hmun cio in Bawipa nangmah ca nun a hmang i nangmah an tlaihchan i nangmah za ah za ai hngatmi zumtu ṭha kan siter ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cu bantuk tein ni ni ca kan tlangtar bantuk tein na mi hna Pentecost Khrihfabu hna kan si Lai miphun vialte zong kan si ah Bawipa ka Pathian zumhnak ah hin pial in kan um sual nak hnga lo le daithlang in kan um sual nak hnga lo nang nih kan zaangfah law kan thinlung kan thlarau nunnak hi nang nih kilkawi law lam kan hmuhsak law nang nih kan hruai zungzal law cuticun Bawipa Khrih na rat ni ahcun Bawipa ka Pathian nungak ngaknu thiang nangmah Bawipa don ding ah timhcia ti ummi kan si khawhnak ding caah kan thinlung kan thlarau kan taksa nunnak vialte ah a kan control lam a kan hruai a kan hmuhsaktu nangmah rung si zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Kan zeizong kan zeizong Khrih Jesuh nangmah na si. Kan i lawm tuk tiah a kan khamhtu Nazareth Jesuh na min a lunglawm tein thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Lawmnak tampi kan nei. Sile kan caan kan van peh hna lai i solo in Pathian kan van thangṭhatnak si rih lai i solo sa dingin nungak sungthloi chin kan van sawm ta rih lai. Hawi nih bawi pa ṭha an ti lawmhbia chim in an in thangṭhat. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam law a tling. Ṭha chin rel in zanlei ni an liam. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak a dongh tiang rawhnak tong hmanh e. Ka thazaang nih a celh lo tiang tuar hmanh e. Ka ca zumtlak bawi na sinak a thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. A caan ah harnak ruah sur lai. A caan ah lawm nak nih a tlang lai. Siseh zeithil hmanh a zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawhnak an phan i lei harnak. celh lo tiang tuar hmanh ning. Ka ca zumhtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Zei thil paoh tlung seh ka chim lai. Amen. Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan caan kan van peh hna lai. Thawngthanh dingin kan chat pastor pa Jesuh min kan van sawm ta rih lai. Kum thong hnih le kum 20 kum hnih February ni 20 tuing caan ah online program in khua chung in siseh ram chung in siseh ramleng in a kan pumpi i kan sin a thlacamnak kan telpitu nan dihlak Bawi Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Nihin hi kan pastor nu nih thlacam bantukin February ni 20 hi Laimi phun ni kan sunsakmi ni si. Kum dang ahcun chun nitlak an pai i zan khuadei an pai i kan Lai thawhkehnak puai si i sathluak hna an hlor i Lai puan le Lai angki le pawngpi hna an penh i fanu sunglawi hna khuangcawi hna an tuah i sunglawi ngai in kan tuah tawn ni hnih ni thum a rau tawnmi si i a konglam tampi ruangah nihin ni ah Pathian ni ah ai ton tik zongah a si lai i sunglawi in kum dang bantuk in hman khawh lo a si ti cu nan lungthin a fiang ko i nihin te tal hi cu Laimi kan sinak hi Khrih kan fa kan sinak cu zungzal in a si i Laimi kan sinak he pehtlai in tu zingzing khat te tal hi cu Laimi phun sinak le Laimi kong le Laitlang kong le Lai nunphung kong cu kan ruah ve ding a si ti kha tawi tein online in chim ta ka duhmi si. Cu ruangah cun a puai kan tuah khawh lo le sathluak kan hlor khawh lo le khuang kan cawi khawh lo zongah kan ṭhuthmun te kan coka te zongin zeimaw te tal in langhter cu kan i timh ve ding si e ti kha cu nan philh lo dingah chim ka duhmi si. Nihin ni hmanh i kan philh i a zawnzam kan theih lo si cun zei kan ti lai, a tliang tlai lomi miphun lomi kan lo ti khin ka ruah keimah nih. Cucaah cun nihin te hi cu a sunglawi ve ti kha kan Laimi kong he pehtlai in biaknak si lo nain Lai phun le Lai ni le biaknak le Lai phung i kalmi ai lomi tampi um i Lai sakapung tarnu tarpa nu pupa holh kan timi Kawl holh in suzu saka kan timi khin Bible ca lawng te si. Bible ca lawng te khi Lai nunphung ah rak ummi thil zong a si i miphun zong Pathian sermi kan si caah kan miphun te hi a sunglawi ti kha nihin ni caan zong ah langhter le chim ta ka duhmi si. Cucaah cun Europe ah caan tawite zei kan ti lai, hlasak puai an tuah i Biakmen Sung le keimah an kan sawm lio khan a sak lio in bia an ka chimter i pumhnak ah caan an kan tuahpiak lo nain biakinn ah hlasak ngaih an duh tuk caah khan concert an tuahter i cuka cun bia an ka chimter lio cun Laithuam kong te khi ka chim. Lai upa nainganzi kan thiam lo, Laimi kan dawt te kan ti khawh lo, kan au khawh lo hmanh ah kan Laithuam te hi America ah um i Australia um i Europe ah ai tlai tik i hin thuam te nih hin Laimi a kan cawisan e tiah kan thil thuam hi Laimi Kawl thuam hi Kawl miphun a cawisan hna i Mizo thuam nih Mizo miphun a cawisan hna i Lai thuam nih hin Laimi kan chim khawh lo hmanh ah Lai angki si, Lai hni si, Lai puan a si ti te khi a kan cawisan. Cucaah cun thuam hi a biapi ee. Cucaah cun vancung thuam zong concert kan tuah pah hin kan neih a hau ee ti khi ka rak chim i an tha zong a nuam ngai. Cucaah nihin ni Laimi ni si ee ti te kha introduction ah keimah zong Lai angki phung ka chim lo nain kai hrukmi hi ka hei uar khun tuk ve nak zong ka si ve i Chinpawng sung an ti i mah angki hi kan Lai khawt Hakha khawt lawng si lo Falam khawt lawng si lo Mizo mitu Tidim Falam ai tel dih mi si caah miphun nih zaangdam tein tiah kum hnih hrawng lawng an ṭhunnak si i Chinpawng sung angki ti le mah hruk hin Hakha congnak puan lawng kan hruk cun Hakha ta tiah an ruat le ka dang miu ne he an tha chia bantuk khin an ruah caah Lai Chin ti bantuk khin an ruah caah cu Chinpawng sung tiah an tahmi si ti zong kha ma cu keimah cawng nia duh khi a lo ngai nain ani khua te si ca khan a ruah zia thiam ko ti kha van chim ka duh. Cun hmaizarh lei ah Bawipa rat lo si le hmaizarh dam te kan phanh si cun February ni 20 le ni sarih thla dongh zarh khi online program kan nei ṭhan lai i cuka cun chairman an kan ṭuanpiaktu ah Pu Ram Hmung a si te lai. Chim khawh kan i zuam te lai. Thawngṭha biachimtu ah Pastor Sayamah Di Sung a si te lai. Cun solo kha kan chimh te hna lai i nu hoi ṭha le Pa Sang Za Hmung kan thiah hna lai. Kan fale mino an si i anmah kan thiah tuah hna lai i cheuhra cheukhat ca i thlacam kha Pi Ngen Thluai kan thiah lai i chimh khawh kan zuam te lai. Cun thluachuah petu kha Reverend Joseph Sauk a si lai. Cheuhra cheukhat a kan tawlrel piaktu kha Pu Biak Kung le Pu Cung Hrin an si te lai. Cucu hmaizerh dam te kan phanh a si cun cuka program cu hman khawh kan i zuam te lai. Tuzing i online program in kan telpi mi nan dihlak kan Bawipa Jesuh nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. An i lawm. Thawng chimtu kan sawm hlan deuh te ah kan ni khua he chene a ṭha lo i biacah tlawmpal te ka van in duhmi hna mi cucu Bawi Khrih min in van chim ta ka duh i a ruah zia van ka thiam ko ti kha van nawl hmasa hna ka van duh hna. Zeirong ti cun Pentecost Khrihfabu ah hei ti usalaw bu dang kong kan chim khawh lo caah kan chambaunak deuh te pakhat a si rua tiah ka timi cu a ngaihnak lawng kan i rinh i hnokhaw deuh kan i rinh caah hin kan tlam a tling deuh rua lo tiah ka ruah i ngaihnak lei lawng i rinh ti loin kan ngaih pinah tahchunhnak ah thawngṭha kan ngaih si ahcun thawngṭha ngaihmi i rinh ti loin thawngṭha an chimmi kha Baibal chung bak ah zoh i an chim ti lo zongah Baibal ah kan i fut si ahcun kan hna a ngam lai, kan i lawm lai. Thawngṭha chimtu pa lawng nai rinh si ahcun a chim lo tikah na hna ngam ti lai lo i an len lo tikah le na theih lo tikah khan na hna a ngam ti lai lo. Mi chimmi kha nai rinh lai i mi nih an chim i zaam hau cang ti paoh ah a taw phokmi le a zaam colhmi na si lai i cucun takhan a hau cang ti ah chimh chom peng na hau lai ti kha a fiangmi a si. Sinain na hnakhaw lawng rinh loin biatak in Baibal biatak zongah na luh ve i cun na hnakhaw zong siseh na mit zong siseh na takpum chungah Bawipa nih damnak an pekmi vialte kha nai rinh si ahcun launak ding zongah khan hihi lau a hau maw ṭih a hau maw hnangam maw hau ti kha nai fiang lai ti kha van cah cha ta ka van duh hna. A ra laimi ni le caan ahcun kan i timh tuahnak pakhat zong siselaw amah biatak chungah lut in amah biatak chungah Bawipa nih a kan chimh tami vialte kha kan hnakhaw kan i rinh pinah kan mit kan i rinh pinah a tak ram ah khan kan luh khawh si ahcun hnangamnak le daihnak kan hmu lai i Bawipa ca zongah ai tim tuahmi le Bawipa a tong khomi kan si ko lai ti kha Bawi Khrih min in thawngṭha chimtu kan sawm van cah ta ka van in duhmi hna si. Thawngṭha chimtu kan sawm cang lai. Ai timhtuahnak vialte nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh na ṭha bik in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in kan sawm cang. A tlang thiang ah lam kan hruaitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Rami dihlak le online in a kan zohtu hna nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan ram tu kan chim lengmang bantukin caan chia lak le hri le rai ral ruangah minung awlokchong vansang in um hmanh usilaw Pathian nih kan nunnak kan zuah i zalong tein hi ni ah hin tlang thiang ah zeimawzat kan kai kho i online zong Pathian bia kan i hrawm khawhmi hi Pathian a ṭha rih ko ti kha van chim ka duhmi a si. Tuni hi ti bantukin Laimi phunpi ni cu a si i kum dang bantuk siselaw biakinn zong ah kan si khawh tawk tein kan i timlam hna i Lai thilpuan zong hruk ding ai hrukmi zong tampi kan hmuh hna lai i tecun kan si khawh tawk tein kan sunlawih ding khi si nain kan duh ning kan tuah kho lo i zeiti si hmanh ah Pathian nih kan sining vialte theih ko ti kha van chim ka duhmi si. Si le Pathian bia ka van rel colh ko lai i tuzing ah kan tlangtar pakhat kai rinh lai i timhcia tein um usih timi kha pakhat cu siselaw pahnihnak ah van rel ka duhmi cu Amos dal riat cang 11 in ka van rel lai. Cun Bawipa nih hi bangin a ti, Ram chungah mangṭam, rawl ca i mangṭam si loin le ti ca i tihal si loin Bawipa biathei duh ca i mangṭam cu ka tlunter lai ni a ra lio. Chaklei kha vial kha si ko selaw ka peh ti lai lo i cun ka hmun ah Timote cakuat pahnihnak kha ka van rel ṭhan rih lai. Timote cakuat pahnihnak dal khat caang riat kha ka van rel lai. Cucaah kan Bawipa kong chim cu na ningzak hlah. A ca i thongtla pa keimah zong hi ka zahpi hlah. Pathian nih thazaang an pek ning in thawngṭha ca i temhnak in kha ngamh lehlam ko. Hika hmun ah cun thawngṭha ca i teminnak inn kha ngamh lehlam ko tiah ti le a dang caah cun thawngṭha ruangah harnak inn kha i tim ti kha si. Bawipa nih Pathian kan dihlak ca ṭhabik chuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing hi i timhtuah timi kha tlawmpal tein van chim ta ka duh ve mi si. I Laica nih cun hika ah a ṭial nih cun timhcia tein um tiah a ti nain Lai zong ah kan hmanmi si ko i ready ti khi si ko Mirang ca cun you must be ready always ti khi si ko le nai ready lai ti khi si. Ready timi nih cun kan chim lengmang mi si ko i ready timi cu sullam tampi a nei. Hi ka hmun ah hin dictionary in ready ti kha kan zoh si si ahcun i timhtuah ti kha si. Cun a pahnihnak ah cun zeitindah siri ti cun lungawṭawm in um lo khi si. I timhtuah timi cu lungawṭawmnak zeihmanh um loin hika hin pakhat kha si herhnak zong um loin ka ke kai hruk ka dan pum kai dan rih lo moza kai hruk rih lo tinak i tim i awṭawmnak kha pakhat khat ka philh tinak pakhat hmanh um lo i si kho colh ding a si dingmi si kho colh dingmi kha lungawṭawmnak um lo tein kal khawh dingmi kha timhtuah ti cu si i timhcia ti kha a chim duhmi si. Vawlei ah hin i timh dingmi tam tuk kan nei i i rin dingmi, i timhlam dingmi, i timh dingmi hi tam tuk te hi kan ngei. Kan chim si ahcun a phun kip in a si lai. Ti le rawl kong zong ah chim khawh si, ni le puan kong zong ah chim khawh si, khualtlawn le um le kal zong ah i timh khawh chim khawh si. Cun kan ṭhutdirnak kong zong ah a chim khawh si. Cu a phun kip in timhlamhnak kong hi tampi chim dingmi um. Kam khat lei in kan chim si ahcun thlarau lei zong in i timhtuah dingmi tampi a um i vawlei lei taksa lei zong i timhtuah dingmi hi tam tuk te hi a um. Kan i timh dingmi hi a tam kho taktak si. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah hin vawlei lei tlawmpal te le cun hika Bible cabia nih a duh ning kha cucu van chim ka duhmi si. Phundang in taksa lei in tahchunhnak in kan van chim rih a si si ahcun fanu fapa kong ah fanu fapa a neimi hna zong nih i timhlamh dingmi tampi kan nei. Lai lei ah a um tawnmi thil a si ti si ahcun fanu fapa a neimi nungak tlangval a neimi hna cu Lai lei sining cun vok te hna i zuat cia hau ti si. Vok te hna zuat cia hau. Cun kanmah Hakha phuk le lam cun ar sathah ding tal kha i timh cia a hau. A ruang cu thaizing kip tu ah kan fapa nih nupi kha ruah lo pi zong a chuahpi khawh ti si. Khua ka pu cu a fapa ca hin ai tim tuah tuk le a fapa ai tim tuah ve lo. Vok hi tam tuk he a zuat lengmang le a ngan tuk tawn. Ma tu a nei bal lo le ai tim tuah amah lawng kha ai tim tuah a fapa ai tim tuah lo. A pa nih cun anih caah ti lengmang zuar zong a siang lo a si lengmang nain a ti awk ṭha ti lo a vok kha ngan tuk cang le a zuar. A voi hnihnak a zuat ṭhan. An timtuah bal lo le fapa cu zuar ṭhan. A voi tam deuh hnu ahcun ṭhi cang u sih nan ṭhit bal lo ti ahcun a ka fuam ti lo. A duh le mah i tim cang seh ti kha si ko. Kai timtuah tuk cang i keimah cu kai timtuah tuk nain ka fapa ai tim lo ti kha si. Ka chim duhmi cu thil si ti si ahcun taksa lei in fanu fapa kong hmanh ah hin timhtuahnak hi ngeih a haumi a si. Vawlei ah hin timhtuahnak ring caah a kan dawntu tampi a um. Cucu zeithil si ti si ahcun kan hmuh le kan theihmi nih hin tampi a kan dawnhmi um. Cucu kan hmuh kan theihmi zong nih hin a kan thlaumi le kan kaltakmi tampi a um. Vawlei ah ni ni caan a van ṭhang thluahmah ve i kan hmuh kan theihmi hi a tam chin lengmang ve tikah a hmasat in kan si tluk in Pathian lei ah khan kan si lonak zong a tampi um. A kan thlaumi hi a tam tuk. Cucaah cun ni caan ah hin a ummi cu kan hmuh kan theihmi hna nih hin a kan thlautermi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia rel duhnak te hna, Pathian bia ngaih duhnak te hna zong kan thlau thluahmah ve i mah cucu ni caan ah vawlei kan hmuhmi vialte nih hin hi ka lei ah kan i timhtuah dingmi daithlannak ah a cantermi tampi a um ve ti kha tuni caan ah cucu van chim ka duhmi si. Cucaah cun Mathai dal 20 le dal 4 cang li ah khan cun ralring tein um u, ahohmanh i hlenter hna hlah u ti kha si. Ralring tein um u, ahohmanh i hlenter hna hlah u tiah a ti nain vawlei ah hin a kan hlengtu hi a tam tuk. Kan hmuh kan theihmi vialte hin a kan hlen i Pathian bia lei in kar kan hlannak ding ca zong ah hin ni can a kan hlen. Cun kan duhnak ding ca hmasa te kha Pathian lei ah kanmah te kan kal komi zong hi ka lei in a kan phelhtu le a kan hlengtu hi tampi a um. Cucaah cun Amos nih Pathian bia theih duhnak mangṭam a tlung lai tiah a chimmi zong kha cucu ka van peh te ṭhan te lai. A zei ruang ah dah Pathian bia theih duhnak mangṭam cu a tlun lai ti si ahcun vawlei ah hin hlengtu a tam tuk i cu vawlei hlengtu nih cun minung tampi nih Pathian an hlawt, profet hna an hlawt tikah hi Pathian bia chimtu an um lo tikah mangṭam a tlunnak ding kong zong kha Amos nih a chimmi a si. Hika hmun ah cun Isaiah dal ruk cang kua le Matthai 33 ah khan a chimmi cu si ti si ahcun a ngaih cu nan ngaih ko lai tiah asinain nan thei lai lo tiah a ṭhen Bible ca nih cun a ti. A ṭhen nih cun a sullam nan hngal lai lo. A zoh cu nan zoh len ko lai nain nan hmu fawn lai lo ti khi si ko. Cucu nihin ni caan ah a si ngai taktakmi hi atu dirhmun zongah a tlungmi tampi um. Pathian bia kan chim hmanh cio amam hin mi nih an chim cio amam zong kan ngaih ve ko na kan ṭhu ko na tein zei an chim kha kan lawi hnu theih a um ti lo hi. Kan ṭhut bu hmanh khin ni caan zeidah an chim ti hmanh kha kan thei kho ti lo i a ngaih cu kan i ngaih sek ko nain kan thei kho hrimhrim ti lo. Kan lung a fiang kho ti lo. Cun a zoh cu nan i zoh sek ko lai nain nan hmu lai lo ti kha si ko. Pathian bia zong ah mu ni ni caan ah hin i zoh sek len hmuh khawh lo hi a tampi dingmi a si. Cucaah cun vawlei ah hin ni caan ah kan pawngkam i thil a cangmi vialte hna le kan mit le kan hmuhmi hna le kan hna in kan theihmi vialte hna zong nih hin lamping ah a kan hruai i Pathian lei ah kan i timhtuahnak ding vialte kha nihin ni caan a kan thlautermi tampi um caah cucaah cun nang le kei zong biatak deuh i timhtuah kan hau i zei bantuk dah ni caan a tlung kho cucaah cu zei bantuk dah i timhtuah kan hau ti kha nihin ni caan a herh ngai ngai ti kha van chim ka duhmi si. Hika hmun ah khan Amos kan relmi ah khan van kir ṭhan tuah usih law. Amos cu Tekoa khua ah khuasami si ti si i amah Amos nih hin aa aupimi cu Northern Kingdom chaklei Israel pennak ah a aupimi khi si. Judah ca a aumi si lo, Israel ca a aumi kha si. Miphun phunhra ca a aumi a si Amos hi. Mah cu nih cun aumi cu kha i ralring u law Pathian bia theih duhnak mangṭam hi a tlung lai hih ti kha a chim ko. Mi kip mi kip cu Pathian bia theih duh ah khan Pathian bia nan ti a hal lai i rili khat lei in khat lei an kal lai a ti. Zei ruangah dah Amos nih Pathian bia theih duhnak mangṭam a tlung lai tiah thi tampi mi hi ka kong Bible ca hin ka buai ngaimi um. A ruang cu mangṭam ah ti tik mangṭam timi cu a fak taktak mi si duh sawsawh khi si lo i mangṭam timi cu kan theihmi si i neih lo khi si ko. Din ti le rawl kong ah mangṭam kan ti si si ahcun ti le rawl kha um bak lo i thingkong pahra te hna ei duhnak Samaria khuapi ah kan chim si ahcun mangṭam a rak tlung i an fale hna thah in ei duhnak lungthin neih kha cucu mangṭam ti si. Cucaah cu Pathian bia theih duhnak sawsawh hi mangṭam a ti tik cun a fak kho taktak ti kha a fiangmi si. A ruang cu zei ruang dah Amos te hna nih hi bia hi Israel mipi sinah an chim? Zei ruang dah an au ti si ahcun mipi kha timhtuahnak an neih lo caah an daithlan caah hi a tlung dingmi kha si. Kan ram ah ni caan ah hin vawlei ai thleng thluahmah caah thil sining ai thleng thluahmah caah mipi daithlan i timhtuahnak hi nei loin thil hi a cang kho ti kha chun caan chim ka duhmi si. A cang khomi si. Amos nih hi Israel mi hna chaklei in ram ca a aumi a ruang cu si ti si ahcun anmah zong vawlei lei ah dawntu tampi an nei ve. Mi ṭhenkhat cu an chaw le va nih a donh hna i mi ṭhenkhat cu vawlei a ṭhangcho cuahmah mi thil sining nih a donh hna i mi ṭhenkhat cu an minung i phorhlawtnak nih a donh hna i mi ṭhenkhat cu an ngaihchia chawva zong a donh hna i a ṭhenkhat cu Pathian sinin rosung an hmumi an chaw an te le fa zong nih a donh khawh hna i a phih khawh hna caah Mi ṭhenkhat cu tangin cahcungpi ah Pathian a cawih hna. Cu a cawimi cu Pathian sin i lawm chin lehlam loin Pathian philhnak an hman caah, Pathian zeirel lonak an hman caah Amos hi Pathian a autermi si. Tuchun caan ah zumtu Khrihfa vialte hna zong ni caan Pathian nih thluachuahnak kan pek cio i kan dirhmun cio in Bawipa nih hika hmun in sang deuh kan cawi ruangah khan Pathian amah philhnak kan hman khawhmi si. Pathian nih nih can laksawng a kan pekmi thluachuahnak telefa kan pekmi ruang zong in Pathian kha kan philh khawh i chaw le va nih can ah Bawipa nih a kan pekmi zong in amah kha kan philh khawh i kan sinak dirhmun kha niam deuh in cung deuh a kan cawi ruang zong ah khan Pathian kha philh khawh a si. Cu tikah cun Israel mipi nih an daithlang cang i Pathian lei kha an hoih ti lo i vawlei pi lei lawng kha an hoih i vawlei lawng kha an cuan i vawlei ah khan an mit a thi i vawlei sining ah khan an buai i ṭhenkhat ca cun hi Israel rampi ah hin ral ruang zong a si ve kho, pamnak ruang zong a si kho, inn chaklak chungkhar cio i khua le ram hruaitu ruang a sinpi lo ruang zong ah a si kho ve. Phun tampi ruangah Pathian kha hnulei an chit. Pathian kha hmailei an hoih ti lo i Pathian nih a tinh piak ning hna si ti loin Pathian kha hnu ah an chit i Pathian kha an philh ee. Cucaah cun maw Israel i ralring tuah ti kha Bawipa nih Amos hmang in ralrinnak a pe. Bawipa min thang si ko seh. Mipi vialte ni caan ah Bawipa zong nih ni caan ah hin mu kan nunnak cio Amos hmang in ralrinnak kan pek bantukin kan nunnak cio kan chungkhar cio hin ralrin kan hau i i timhlamh ve Pathian kan philh lonak ding ca Pathian kan hlawt lonak ding ca i timhlamh ve kan hau ti kha chim ka duhmi si. Israel mipi nih Pathian an hlawt i hnulei an chit lawng si loin a pahnihnak ahcun profet minung vialte Pathian minung vialte kha an hlawt hna i zei an rel ti hna lo i Pathian nih profet hmangin ralrin a pek tawnmi hna le theih duhmi a theihter tawnmi hna zong kha zeihmanh an rel ti lo i an rak chim ve ko, an rak rel ve ko, thil te cun a cang kho timi vialte kha zei ah hmanh an rel lo i Pathian kha le Pathian minung kha fate an chiah cang i vawlei ah taksa an herhmi le an nunning le an lungthin duhnak kha ngan deuh an chiah caah Pathian ai lawm ti lo i si siseh Israel mi hna nan hmuh te lai hi zoh te hmanh u. Nihin ni ahcun theih ding a um ko nain nan theih duh lo i ngaih ding a um ko nain nan ngai duh lo i Pathian kha hmailei ah hoih khawh a si i sinain nan hoih duh lo caah mu ra lai mi ahcun ngai tuah hmanh u. Theih kan duh ko e nan ti len zong ah theih ding nan hmu ti lai lo ti si. Pathian bia ngaih kan duh ko e nan ti len zong ah nan ngai ti lai lo i Pathian minung zong nan hmu ti hna lai lo caan kha phan te lai. Pathian le mipi karlak ah i pehtlaihnak communication kha a rawk cang i Profet zong ho hmanh an um ti lo i Pathian bia a chimtu zong an um ti lo i a phuangtu zong an um ti lo i ralrin a petu hna zong an um lo tikah Israel mipi an lau cang. Thil a chan hnu an lau cang. Tuchun caan ah sawm kan duh hna. Kan ram ah mu vawlei a ṭhan ruangah le vawlei a thil a cangmi ruangah hin nihin ni caan ah Pathian hi hnulei chit a fawi te i Pathian bia zong hi zeirel lo a fawi te i Pathian he i chawnhbiaknak hi cah a fawi te hi. Cucaah cun kan ram ah a tlun ve hlan ah hin i ralring ko hna usih, i timlam ko hna usih ti kha Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah cun van kal ṭhan ka duh rihmi cu Paul nih Timote sinah a chimmi kha tlawmpal tein van lak ṭhan ka duhmi si. Timote cu Pathian rianṭuantu mino te a si tikah Paul zong nih ai uanthlarmi a si i ai zohthlami a si i tampi cawnpiaknak zong a pekmi a si. Tarnu tarpa a ṭhithruai kongnak hna le ngakchia mino nuhmei ngakṭah a ṭhithruainak hna kong ding zongah a zohkhenh ding tiang in Paul nih a chimh i mino deuh kha cu ticun na zohkhenh hna lai tarnu tarpa deuh nuhmei deuh kha cu na nu na pa bantuk na na chimh na na ruah hna lai ti tiang in Paul nih a cawnpiakmi Timote a si. Pathian bia zong in a ṭhanter i nunzia zong in a cawm a kenmi a si. Maw cu sinah cun Paul nih thazaang a pekmi kha hika hmun thing tein tlawmpal te van chim ka duhmi a si. Bawipa kong chim cu na ningzak hlah ti kha si. Na hmai ah zum lotu tampi an um i Pathian bia kong ah khan mi tampi nih cun zei an in rel lo hmanh ah khan nang nih cun Pathian bia kong le Bawipa kong Khrih kong chim ah khan cun na zeihmanh poi hlah na ningzak hlah ti si ralṭha ko ti kha si Bawipa min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah cun cu lawng cu si loin thawngṭha Khrih thawngṭha ruangah khan ti nangmah cu timhcia tein harnak in ding ah khan um ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih thawngṭha na phuan ruangah khan zeidang kong ruangah cun ningzahnak an in thlaih i zeidang kong ruangah cun thang an i chia si ahcun cucu phundang siseh ti na ning va zak ve ko vawlei a si caah ti khi si. Mi nih na fel lo ruangah, na din fel lo ruangah, na ṭhat lo ruangah mi nih an thangchiat si ahcun e a si tak ne tiah nangmah kha check ko. Sihmanhsehlaw zeidang si loin thawngṭha na phuan ruang le Khrih thawngṭha na chim ruangah cun harnak na inmi kha na zeihmanh poi hlah inn ding khan i tim ko vai lawm lehlam ti khi si Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ruang cu zeithla si ti si ahcun cu Khrih thawngṭha phuan ruangah harnak a inmi vialte kha Bawipa nih ka theih ko ti kha a sullam taktak si a sa sawh si lai lo ti kha si ko. Philippi chung zongah khan a timi cu zet oh sorry si Kolosa chungah khan a timi cu zeithla si ti si ahcun Kolosa pathum chungah khan zeithil nan tuahmi paoh kha minung caah ka ṭuan ti lungput nei loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei u ti. Bawipa min thang na si ko seh. Sal hna a cawnpiaknak hna doh si cu kha sal le hna nan bawi le rian nan ṭuanmi kha nan bawi le rian nan ṭuanmi kha minung ca taktak lawng ka ṭuan ti ruat hlah u. Bawipa ca ka ṭuan ti lungput nei u ti. Bawipa min thang na si ko seh. Cucaah cun ni can ah bawi hna cunglei minung hna rian ṭuan piak zong kha fel tein ṭuan kha minung ca lawng ka ṭuan ti si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei u ti kha si ko. Hallelujah. Mah cu lo ahcun mu amah ca lawng a ti kha ruah peng ah khan cun a har ngai te. Sihmanhsehlaw zei rian nan ṭuan hmanh ah khan minung ca ka ṭuan ti lungput ngei loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput kha ngei u law nan ṭuan man kha an pek te hna lai kha philh hlah u ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ni cun Pathian bia ruang zongah harnak nei in a si zongah Paul nih khan Timote kha cucu i thim ko i in ding khan timhcia tein um ko thawngṭha ruangah cun fahnak an i pek i mi nih thangchiat soisel an in ti zongah khan na zei poi hlah i tim ko ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu ni ni caan ah hin Pathian bia Khrih thawngṭha ruang zongah hin ni ni caan ai tim ve ding kan si ti kha van chim ka duhmi si. Donghnak bia cun kan tlangtar ah ka van kal ṭhan lai i kan tlangtar ah khan timhcia te ready tein um ko u. A ruang cu mi fapa nan bawipa he zeitik a rat lai kha nan hngalh ṭung lo ti kha si. A cungah van chimmi kan rel bantuk khan mifir nih cun thil fir a duh tikah ruah lo piin zan tlai zongah a lut kho ti kha si. Inn neitu nih mifir rat lai kha rak thei selaw mifir rat lai kha rak thei selaw zan khuadei te rak hngah hnga i hngilh lo zong in a um ko hnga e. Sihmanhsehlaw mifir kha zeitik caan ah a rat lai ti kha a theih lo caah a thil kha a fir tawn e. Cu bantukin nan caan nan Bawipa rat lai kha nanmah zong nih a caan nan hngal lo e. Cucaah cun timhcia tein ralring tein ready tein um ko ti kha si. Ni caan ah hin mu zumtu tampi hna hi Khrih ton ṭhannak ding caah hin kan i ready maw kan i tim maw ti ruah ahcun mu Hika hmun ah khan Thessalon cakuat ah a chimmi cu mi fapa cu vanchum cungin ti a vancungmi hin a ra lai ti Muko tum thawng he a ra te lai. Nihin ni caan ah vun suaisam tuah hmanh usih law zumtu ai timi vialte hna zong hi Khrih ratnak ni taktak ah hin van ra taktak nan mitthlam van suaisam tuah hmanh nan i tim cio hnga maw? Muko tum thawng he khuari he ra taktak selaw sunparnak in vawleipi kha selaw cu ahcun ee tiah nihin ni caan nan thin a phang cio lai maw nan lau cio lai maw ti ruat tuah hmanh usih law. Cu ahcun ai tim lomi vialte cu kan thin a phang te lai i kan awlok a chong te lai. Sihmanhsehlaw ready na um cangmi hna le ai tim cangmi cu Khrih rat lai kha ni ngaih tuk lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu hna ne ne caan ah hin mu Khrih ratnak ding caan le mi fapa ratnak ding caan hin te nang te na thin a phang te lai maw? Zumtu mi hna kan thin a phang te lai maw? Khrih hi a vanchum cungin nin caan ah hin khuadawm in nin caan ah muko tum thawng he vancung mi hna he van ralkap he rak ra taktak selaw ni ni caan ah hin vawlei ah hin lehkhana vialte van piah selaw Jesuh i nin caan ah hin vailam an thah lio ah khan zeidah a piah ti si ahcun nika a mui. Puanzar vialte a tlek, innchung puanzar vialte a tlek tikah vali ah in hnin. Cu tikah cun mu Jesuh zei rak rel lomi hna zong kha an lau i e kan tlaih i kan thahmi pa hi Pathian fapa pei si taktak ko hi tiah an lung a pem. Mi sawsawh a si lo caah zeihmanh le khan ah piah loin tikhan a thi sawsawh lo. Pathian nih a thlahmi Pathian fapa kan nih Pentecost Khrihfabu caah cun amah hrimhrim kha vawlei a rami a si. Minung form in van i form a rami a si caah misual mi a kan tlan ding in amah bak kha a ra ti a zummi kan si. Cu a rat tikah cun Mizo hla le bang nih cun kan sak, an sak lengmang i amah cu Pathian le minung a si tiah an ti hla an phuah i Christmas an sak tawn. Amah cu Pathian le minung bak a si caah cu a rami pa cu vailam an tah tikah cun a sasawh dai te khan a thi hrimhrim lo i vawleipi nih a tuar i nika a muih tikah cun a hremtu hna le a tlaitu hna caah cun thinphan lo awk a ṭha lo. Cu a thih ni ah hmelchunhnak nganpi he a thih bantukin a thawh ṭhan ni zongah mithi a tho a thimi vialte zong an tho ṭhan ti kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu lawng cu si rih lai lo, a rat ni zongah hmelchunhnak nganpi he a ra ṭhan lai. Hallelujah. A thih ni ah hmelchunhnak nganpi a thi i a thawh ni ah hmelchunhnak nganpi tampi he a thawh bantukin a rat ṭhan ni zongah hmelchunhnak tampi he a ra ṭhan te lai. Nihin ni ah mu a si ngai bantukin a ummi zong khi ni ah si lo khawh um. Mathai 25 chungah cun tihin ti mi fapa a rat tikah cun sunparnak in a ra lai i ti mipa nih mi vialte mi vialte kha ti a hmai ah a pumh hna lai i mipa nih tukhaltu nih tuu le meheh a ṭhen hna bantukin mi kha ṭhen hnih ah a ṭhen te hna lai. Zum lotu mi ṭhalo mi hna kha nannih kehlei ah khin va kal u tiah ti hna lai i amah a zummi hna le minding mi hna cu nannih orhlei khan va kal u tiah tiah ti te hna lai. Nihin ni ah zumhnak an cuan tuah hmanh usih. Piangthar ngai bantuk le fel ngai bantuk in a ummi vialte hna zong mu kan minung tampi hmai ah khan kehlei ah kal te dawh khawh dawh kan si cio hi. Kehlei ah kal te khawh kan si. Orhlei ah kal te lai kan timi vialte minung hna zong khi kehlei ah kal te khawh an si. Kehlei ah ni cu um cia bak ding in kan ruahmi hna vialte khi mu kan mit hmu ah orhlei minung ah an cang te kho ti kha philh hlah usih. Cucaah cun nang le kei zong hi i timhtuah kan hau. Hallelujah. I timhtuah kan hau. Nannih ṭhatlonak a tuahmi hna meheh Tukhaltu nih tuu le meheh a ṭhen bantukin nannih ka lei khin va kal tuah u tiah a timi pawl hna kehlei ah va kal tuah a timi hna cu annih pawl kha cu zungzal mit lomi mei ah khin paih an si lai. Hika lei i orhlei caah a chiahmi hna cu Khrih he a uktu ding an si lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuchun caan ah sawm kan duh hna. Khrih ratnak ding ca zong ah hin mi fapa a rat ṭhannak ding ca zong hin zumtu hna zong i timhtuah kan hau. Hi ka lei in lawh ngai in ka lei ah kal khawh a si. Hi kan lenglang sawsawh in si lai lo. Kan chunglei kha a si. Kan chunglei kan hmuhtu taktak kha Khrih a si ko ti kha van chim ka duhmi si. Lenglei in cun thlacam a zuam ngai i piangthar ngaimi lawh khawh a si. Sihmanhsehlaw chunglei in ne ni caan ah Pathian duhning loin kal khawh a si cio i hi ka lei ah kal khawh a si. Orlei ah kal ai timi vialte zong kha ni ni caan ah Pathian hmai kan lung kan tlin lo cun kal lei ah kal te ding kan si lai. Cucaah cun Khrih a rat taktak ni ah cun ai tim ciami hna le ai ready cangmi hna nih cun Maranatha Bawipa ra ko cang an ti lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu hna nih Khrih ratnak hi ai ngaihmi kan um maw? Nihin ni tiang Khrih ratnak kan chim nain kan i ngaih kho rih lo hi kan i tim rih lo caah a si. Ai tim cangmi hna le ai ready cangmi hna cu vawlei ah buai tuk cang. Vawlei hi hna hnok ra ko cang seh an ti dakaw. Ni ni caan ah hin vawlei cung um hi an nuam an zuam theng ti lo. Ai tim cangmi hna nih cun sinain nang le kei nih cun vawlei chuahtak kan siang rih lo hi. Kan i tim thlu kho rih lo hi, kan i ready kho rih lo hi, vawlei kan tlaihchan rih hi, Khrih a rat lai nak kan ṭi rih hi, kan ning a zak te kho rih ti kan ruat rih hi. Cucaah cun i tim tuah ko hna sih ti kha sawm kan duh hna. Ka bia tlang ka kom lai. A pakhatnak ah vawlei lei in kan fanu kan fapa kong zong ah i timhtuah kan hau i cun Pathian bia in mangṭam zong aa tlung te kho cang caah vawlei ah kan mit kan hmuhmi vialte hna nih hin kan timhtuahnak a kan tonh khawh i Pathian bia hi ni ni caan ah hin mangṭam a tlun te khawh cang caah Pathian bia a ngai duhmi um te lo khawh a si i ni ni caan ah Pathian bia zong a theih duh huam lomi zong um te khawh ve a si ṭhiamṭhiam. A ruang cu ni caan ah kan thil tonmi le kan thil sining vialte nih hin timhtuahnak a kan donh i Pathian he i hmuh i tonnak hi a kan donh khawhmi si caah i timtuah duh hna usih law kan pawngkam nih hin kan kham hlah seh. Pathian lei ah ni ni caan ah hin kalnak ding caah hin timhtuahnak kan dawnhtertu si hram hlah seh law i timtuah ve hna usih. Israel mi hna Pathian bia in mangṭam a tlun lainak a ruang cu nin caan ah Pathian an hlawt i Pathian hnulei an chit caah kan thil tonmi vialte le kan pawngkam thil vialte nih hin Pathian hnulei kan chitter sual maw? Kan phone le ni caan ah kan zohmi vialte hna zong nih hin Pathian bia rel duh lonak le Pathian bia ngaih duh lonak lungthin ah kan neihter sual maw? Ngaih cu nan ngaih ko nan thei lai lo timi zong hi a tlung ve taktak kho hi ti kha i ralring tuah hna sih i tim hna usih ti kha sawm kan duh hna i Pathian bia caah harnak in zong kha i tim hna usih law cun Khrih amah a rat lai nak ding ca mi fapa a ratnak ding caah hin a bik in zumtu hna cu i tim lam ko hna usih. Vawlei hi tlaihchan ding a ngai kan si lo. Pathian nih fa taktak mi hna le Khrih ton ai timmi cang hna le an lawmhnak taktak ummi hna nih cun vawlei ah an buai lo i Khrih a rat ṭhannak ding khi ruahchannak in an hngak i Khrih a rat ni taktak ni ah cun hmelchunhnak an hmuh tikah a lung ai lawm te dingmi an si. Sihmanhsehlaw khi ai timtuah ve rih lomi hna khi cu awlokchong vansang um te dingmi kan si. Cucaah cu Khrih tong ngam dingin ralṭha tein amah rat tikah ai lawmmi si kho dingin i timlam hna usih ti kha tuzing ah Pathian bia sawm kan duh hna si. Bawipa nih Pathian kan dihlak caah ṭhabik chuan a kan pek piak ko seh. Sile lawmnak tampi kan nei. Hika ai pum khomi a ummi nih chun kan zate kan van dir hna lai i 307 kan zate hla kan sak hna lai. Donghnak ah Reverend Tuan Cung thluachuah peknak in tuzing kan program kan van donghter te hna lai. F. Sang deuh bak la. Kan ni kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte al ahcun a ṭha dah hnga. Hnangamnak tampi um lo in fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sinah al loin kan um caah fahnak le tukforh kan huam maw? Hnahnawhnak in kan um dah? Kan lung belte rawk hin hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah huahnak kha an chantu hawi khua zei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh hngal. Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha rit tuk dah? A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih a kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lak an bawm lai. Ngamnak kan hmu lai ta. Thian sinah thla kan cam lai. Tuzing Bawipa tlang thiang ah ra i amah thangṭhat i amah sinah thlaza a cam i amah bia thiang ai hrawmmi zumtu kan dihlak te cungah siseh, hika hmun ah ra kho loin online in ai rak telmi zumtu fanu fapa kan dihlak te cung zongah a hmun zungzalmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sinin rak luangmi dawtnak vel le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak cu atu le zungzal nan cungah kan Bawipa Jesuh min in hmun cam cin ko seh.